Kami di sini akan melakukan petualangan. Di mana kami ini memasuki kawasan PT Toba People lah. PT Toba People itu yang kan udah banyak semua apa. Oke, Ras. Sobat, guys, di mana kami ini memasuki hutan lindung. Kami ini melakukan suatu penjelajahan supaya kita termotivasi untuk menjaga hutan, karena di mana hutan adalah paru-paru dunia. Itu perjalanan kami menemukan sebuah pemburu, yaitu mereka mendapatkan sebuah hewan. Ini dia, guys. Oke, guys, masih kembali bersama kami para Palapa Channel. Mana guys, jalannya cukup memuaskan lah. Semua dilalui sangat ngeri. Tapi ini masih awal ya guys ya, masih awal dan segalanya. Mari kita samakan, nanti sama-sama kita saksikan lah bagaimana perjuangan yang kami lakukan ini. Oke. Gimana itu? My trip, my adventure. Oke guys, Anda bisa melihat apa yang ada di belakang saya. Kami sudah menyampai di TKP. Kami mendapatkan suatu pemandangan alam ya guys. Jadi mari kita saksikanlah guys ciptaan Tuhan ini. Janganlah kita sia-siakan ya guys ya. Oke. Baru kalau nanti arah. Saat ini kami akan melakukan perjalanan pulang. Mari kita saksikan perjalanan. Oke guys, see you. Oke. Allah. Sekali. Jul. Lambat aja, lambat. Gom. Halo Yong. Oke.